Selamat pagi Ibu. Selamat pagi. Perkenalkan, saya Faradila, perawat hari ini. Di sini saya akan melakukan sebuah tindakan, namanya napas dalam dan napas efektif. Gunanya untuk menguji putung dari tenggorokan Ibu. Bagaimana? Apakah Ibu siap? Sudah. Ibu, saya mencuci tangan dulu ya. Ibu, saya pasang pelak dan pengawas dulu ya. Ibu ini putung pos, nanti bisa mengeluarkan putung atau dahi Ibu ke sini ya. Ibu pertama-tama bisa meletakkan satu tangan di atas dada dan satu tangan di perut. Ibu bisa melakukan nafas perut dengan mulut tertutup ya. Dalam hitungan ketiga, Ibu silakan mengembang kepiskan dan kontraksikan otot perut. Di hitungan ketiga, Ibu tarik nafas yang kuat, lalu keluarkan putungnya dari mulut itu dengan bentuk mulut mencuci. Ibu bisa meletakkan satu tangan di atas dada dan satu tangan di perut. Ibu bisa melakukan pernapasan perut sebanyak 3 kali, 2 kali pernapasan normal, dan pernapasan ketiga Ibu tarik napas yang sangat kuat dan keluarkan putung atau dahi melalui mulut dengan kuat ya Bu, lalu diletakkan ke putung potnya. Ibu, 1, 2. Baik Ibu, silakan. Gimana Bu? Gak apa dia, gak apa-apa sebenarnya. Baik Ibu, terima kasih. Saya rapikan dulu. Ibu bisa kembali ke posisi semula. Saya jendela tangan sebentar ya Bu. Baik Ibu, tindakan saya sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu? Saya lebih nyaman sama teman. Saya lebih nyaman karena dahinya keluar. Baik Ibu, kalau begitu nanti beberapa jam lagi saya akan datang lagi untuk memberikan keadaan selanjutnya. Kalau gitu sekarang akan mendoakan Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana syahidi ba'sa isti anta safi la sifa'i la sifa'uka la sifa'a la yughadiru sakoma. Ibu, terima kasih untuk hari ini. Saya kembali dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.